Ragnar, ja, þið voru bara sterkara aðalinn allan leikinn. Smá vesenan í fjórða en þið náðu að klára þetta. Já, klárlega. Mér varst eiginlega vera með á svona eiginlega allan leikinn. Þetta smá komið smá svona rönn á okkur þarna í fjórða leikinn sem við kannski er hæg á leiknum heldur betur mikið og spila fyrra hæga körfubolta. En sem betur fyrir voru með einstaklingsgæði í lokin og fína vörn sem klára þetta. Hvað hérna, eruðu með númeri hjá Keflavík? Fæst Dorp er þessi minnsta ábyrgð, en það náttúrulega, við erum ánægðir að geta komið hingað á einn erfiðasta landsins með áhorfendurnar sem eru hér. Og hérna, það alltaf erfitt að koma hérna, en í fyrri hálfleik gekk þetta heldur betur vel og bara mér var svolítið leiðilegt að heyra áhorfendurna þeirra voru farnir að öskra þeirra eigin lið og skamma til heim. Það var mjög leiðilegt að heyra, ég var að koma þér fram, ég var þetta ekki skemmtilegt, þó maður sé hinn liðinu, það var ekki fallegt. En að koma hingað og vinna þetta vel manna Keflavík liðið bara mjög sterkt. Takk fyrir þetta, Raggi, og gangi vel. Takk fyrir.